Bằng học hồi hộp lại. Khi ăn quyết định của ນ້ອງ trai, bằng học hồi hộp lại khẳng định đi. Cái Tiên đây sao cả mưng, toàn nàng tiên đây này. Đây không phải nàng tiên mẫu đấy. Cái nàng tiên này gì vơ. Chăn này thì sao, cứ hẳn là. Khăn lăng này, khăn ngăn khăn trên, khăn lăng. Cái hàn bị thái, khăn ngăn khăn trên, khăn lăng. Chăn này thì sao, khăn ngăn khăn trên. Khăn trên, khăn ngăn. Bang sốt năng, bác ngồi tống tu này năng ngắt. Bác ngồi phó khẩu rồi tính nhật nào rồi. Hả? Người khăn này hồi hộp thì tao khỏi cắn. Tao phải tải. Đâu, nó tải cái buổi sớm mà, cần sửa, sửa đi mà. Ham mà bắt mà ham. Nó cũng bằng này. Ham mà. Khăn kinh. Ao ma nè, nong cái, những cái ao pí nong cái, ao ma cái. Hôm qua nó chào bữa nay, bữa cải qua. Quay nó tăng hạ bây giờ. Ăn một tô linh lịch. Ăn một tô linh bị lịch. Mua cái linh bị lịch. Đang run. Đang run. Run ơi con nó. Tại. Nàng tiên chúa lồng mây. Lồng mây. Đây nha. Tao nói, tao nói. Chăn đi lai đi tài. Đây nắng thầy lấy nó. Cảm ơn, lục nhăng đấy khô, lục nhăng đấy khô, lục cái này đơ, cái này lục đấy. Nó muốn cái lục lại là cái bộ. Nọng băn tơ nu ham này. Cái à, hổng à. Ôi. À, ôi. Kham cái, kham cái chấp. Cái mắn mượn này. Cái sẽ chả tóc khăn vá cái này. Mẹ ra nữa. Mẹ là chính ra nữa. Mẹ. Văn này vô. Bảo nó trở lên đây rồi, bắt đầu đang vô mù. Nó trở lên rồi.